Petro a kwetsa go tshwerile ba ba ile. A bolela le bona a re le a tseba monna wa mojuta ga go wa moswanela ga wa moswanela ge a ka kopana le motho wa mohuta o shele le go tla ga gago ge e le nna modimo o ntšhupeditše gore ke seke ka re go ya go motho e mongwe go a ile ke seke ka re ke wa ditšhilo ke gona ke tlilego ka seke ka gana ge ke bitse bjalo ke a botšiša ke efe taba ye le mpileditšego yona Well, re tlo gopela ba lapa gore ba tle ba re botse se re sepedi ka mo gare ga antenne. Re tsa modimo ba ba. Amen. Go gopela se fela ba ba tsana. A jeno re ba. Modimo a bele batho ke thome ke dumedise bo bishop ka moka ke dumedise ditulo ka moka tša baruti ka moka bo mme ka moka ga bona ke dumedise baeng ba go tšwa kgole le kgauswi ke dumedise batho ka moka ke sa kgetholle motho le nna ke le amogeleng ka ge lengwalo le boletše gore wa ga mokaila go ile jalo ke mo ke re le nna ke re ke a le amogela ka moka ga lena ba ba tswang kgole le kgauswi ka mo sele staging ke ga mokaila ka mo sele staging ke gore all areka shiona ya gola re tlo amogela maloko a maswa a all areka ebile re tlo apesha ba bangwe ba ile re le bona ba nyaka go ba maloko a ka mo gare ga kereke ya bishop mokaila all areka ka ge lengwalo le boletše gape le lona le re go na le monna o ile gore le yena o ile a ema sedibeng mengwaga e mentšha duma o ka ba re ke mang wa ka motsentšhang ka mogare ga sediba se o ra gore batho ba re nang le bona moruti montša go lalabulang all areka go na le batho ba ile gore ke kgale ba dutse ba nyaka go tseba gorena ka mogare ga all areka ya bishopo mokaila re tlo o tsentšha ke mang jone e kolle ba tlile le ba ga bo bona gobane batho ba ba beng ba tsena ka kwa sedibeng ba be ba tsentšha ke batho ba bo bona jone ke mo le bonang e kolle go tlile batho ba tlile le ba bo bona le bona ba tlile batho ba tsentšha ka mogare ga all areka le bona ba tsebile gore ka mogare ga all areka go ne bophelo o ra gore bona ba bone gore ba fodile pele jale ke mo ke re gona ka mokgo ke a le amogela ebile ke a leboga ke sa lebale ba ubizo la mapostola le bona ge ba tlile batho ba re bishopo mokaila ke motho wa bona wa mihle le mihle le bona ke a ba amogela ka moka ga bona gobane ke bathekgi ba ile gore ba dula ba re lebeletse mihle le mihle ba ba ratang all areka ke mo le bona ba rometseng ba ubizo lwame ba ka tv gore le bona ka tšatši la ikgolle ba tle ba be le rena ke ra gore ba gešo gona ka mfo ke a le amogela ke ra gore bina le lokologile nka se bolele ka dimpša gobane ka moga mokaile le a tseba ra senke le bona dimpša jalo ke mo ke reng ke a le amogela ka moka gale enkweruri namela dibe enkweruri namela dibe enkweruri namela dibe namela dibe
service teaching ka mo ka ila ka mo ka ke ba dimedi ba re amen la lo pre ya ga ba e le gona go tla go le ba se ba re ke sona re le ba mmelo le ba tiri ga old arega amen ke a le rapela ge nna mogolegwa morele ke re swarang ka tsela ye e swanetšego se le bileditšego sona le ye ka go ikokobetša moka le ka bolelo le ka go se fele pelo le kwano ka lerato 3 le phegelele go tielela boteng bja moya setemo e le kagišo 4 mmele ke o motee bjalo ka ge go bitšwa ga lena e le go biletšwa kgolofelo e tee 5 mong wa rena ke o tee tumelo ke e tee kolobetšo ke e tee 6 modimo ke o tee yena ra bohle koma bohle mo dira ka bohle mo go bohle la buela umma ba director amen batso modimo a re thušaneng go rapela bana ba modimo re tshwaraneng ka botho le ka kwele botlhoko batso modimo ba le batho re tshwarelaneng diphošo ka ge Jesu modimo a re tshwaretše ka Kriste le yena re tshwaretše diphošo batso modimo ba le batho ke mo re tlo kgonang go fenya manaba gobane re tla be re tšhabetse yena ke tšhabele sa manaba yena modimo wa Jakobo batso modimo ba le re rapela re tsena re rapela le rena re mmitša yena a tsone ka ga tša tsebana gore re šitetse gore re kwa sello sa rena go tswa modimo a le motsogo la ga tse le kopana mo le ka setsang ke gore phološa go tswa modimo a le go kgoma letsogo o mo rapela ke yena a tlo go phološa go manaba ka moka a ka se go letse o tshedimong go tswa modimo a le ka baka la gore o tla ba a go kwa sello sa gago a go kwa ge lla o emise matsogo o mo go eletse go tswa modimo a le a re tlhomphaneng bana ba kgoši ke ra yena mo bana ka gobane re tlile kerekeng Oh